Mara tamatan monto makeber tabuhé, kadén nyak igeléné kéné Pétruk. Yén cang uli pidan dadi pragina, mungkin aéng tabuhé ada sing taén ngigel. Penabuh né mana-mana. Penabuh uli Brasilia, cang amurin sing taén. Brasilia apa tuh? Brasilo. Cang inget truna. Truna. Yén truna, jaman jani da ngawag alih kurenan. Nah, to borin, cang sebagai generasi muda, kéngkén carané pang nyidang ngelah generasi sané suputra. Uli nak luh terutama. Yén ngalih nak luh, uli ciri-ciri nganggon sandalné alih. Oh, ada nak bajang cekek? Anak bajang cekek, anak kéngkén, amun nganggon sandalné, uli majalan nganggon sandal boleh. Oh, gitu. Modelnya kéngkén? Yén ada nak luh nganggon sandal, paida sandalné. Kéngkén? Sret, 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 diolas dah lihat tuh. Ada gitu? Dia madan buaya ngangsar. Sing luh. Sing luh. Oh, bin, bin, bin. Yén ada nak luh, tinggal ci. Uli Teliti majalan, Hah? Kanti ke di peken Tegallalang, tinggal klepekan di sana, klepek, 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 klepek. Diolas dah lihat tuh. Ada gitu. Énggal pekan. Ané seken né, orang mumpung cang matakon, ané seken loh, né. Ané seken né ciri-ciri. Hah? Uli warna BH. Wah, jorok tuh, Betara melinggih. Apa ida Betara melinggih? Nggih. Ida katuran Bapak Pertiwi, napak Pertiwi. Cang matakon seken né, seken loh. Seken né. Oh, uli warna. Uli ciri-ciri watakné tuh. Warna BH sesuai dengan karakter. Benar. Misalnya di Teliti ada bajang cekek nganggon BH warna barak. Diolas kali ya. Ada gitu? Tidak rukun di rumah tangga, tetap apa bedik tadi ya. Oh, temperamental. Oh, warna putih. Warna putih diolas kali ya tuh. Ada gitu? Énggal daki. Wah. Warna selem. Warna selem. Pangsit daki. Cemburu buta dia. Sing luh. Sing luh. Warna kuning-kuning. Alah, yén né kuning patuh, yén nguba siap, batisné kuning. Oke. Ngeskesang panak sing bisa. Hah? Noltol man-maman di diano apa. Oh, malas. Oh, warna selem. Warna selem. Biru, biru, biru. Biru sing cocok masih. Oh, berarti barak sing. Barak sing. Kuning sing. Kuning sing. Selem sing. Selem sing. Putih sing. Putih sing. Ada lima? Ané sing ma-BH. Jadi nak luh sing kon itu sing. Ada, ada ané sing lah mareng lah panak lu kok kon BH. Hah? Ah, was besi uli nang peci gitu. Hah? Menjedak. Wah, itu yang bener. Hobi. Sing gitu, main kan. Iya, sing gitu lah. Tas, kan. Hobi. Tas lo kali. Oh, cek mana lo? Mana lo? Modelnya? A, I, U, E, O. Man cewek. Man. Oh, A. A. Alih-alih calon kurenan itu ngawag ngalih kurenan mapan anggon seumur hidup. I. I. Intip di manus nih. Ada di sintip. Bulénan apa koréngan? Oh, pang sing manulang. U. U. Di subané raga ngantén. Hah? Harus hidupnya berdiri. Udah tergantung kena hidupnya kena orang tua. U. Berdirilah di atas kakimu sendiri, harus ngelah usaha. Oh, U, usaha. Di subané ngantén naik garang bajuné da loyo. Aman loyo? Pisagané nganggon kurenané. Ayo, pindah bayuné. Ngojek mau sekarang. Oh. Oh, di subané pada ada cinta sama cinta. Hah? Ide orang kena orang tuané. Oh, ide langsung aman punya. Oh, orang. Ah. Wah, lu. Oh, ini sing terusnya. Tembak aja, oh. Apa tuh? Oyongan pané dong. Kali kalau sing ini nih. Yén cang dadi pragina minimal harus pragina masih kurenan. Yén cang dadi misalnya bondres kurenan harus arja. Arja. Luwung tuh. Karena satu profesi ini rombongan cara jani di Teliti kurang aja bareng ajak kurenan kan luwung. Dajan rumah cangé. Nggih. Ané lo dadi condong. Condong. Ané muani dadi wijil. Oh, luwung. Aku luwung. Mati yuk. Aduh, bisa mati. Jani kan ngigel nyana. Nyana nggak kurang aja. Oh, orina beli rokok nyebrang jalan. Ané lo orina beli rokok. Ah. Apa gitu? Beli kan PC beli kan beli rokok. Nyebrang jalan. Kejadian beli rokok. Dah, dah, dah. Ané muani teko. Ané muani dadi wijil. Nggih. Aduh, kadi dewan beli. Polisi telepon. Polisiné penasar. Nggih. Pati nyai dini makalokan. Wani. Oh, Berarti ulian arja to sing dadi raga harus bisa menempatkan dija né beneh dija sing. Oh, né ngapalang gending nyebrang jalan. Oh, gitu. Truk. Oh, sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Jadi kan kéné lah. Raga kan ajak dua menyama, ada timpal kan. Seharusnya ajak telu, diajak telu aturang ayah. Jadi kau cang kau kira. Kawin baru timpal. Nah, nah, nah. Oh. Bukain, Bang. Mau kerangkeng nih. Ah, sing. Larang. Bilang lang. Bapak salah kan mau celang. Bener. Aduh, mau kan calang lang-lang. Bro, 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 besok bro ngomongnya nih. Ini mana? Kang, kamu apa kan motor kan? Kamu lah. Tapi yang belum seket. Tabuh manik. Tabuh manik dia. Teng, tung, teng, tung, tung. Puk, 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 puk. Eh, Bro. Bo ada tabuh luung ci awak pragina di sing ngigel, besuk. Jadi perak harus sing ada tabuh, wajar ya sing ngigel. Ci awak pragina patut dari perak ada tabuh luung, igelang ibu ni. Tabuh apa to? Ada mana to? Tabuh apa? Tabuh angklung. Tabuh angklung? Tabuh bangké. Ada bangké ngigel. Sing ya bangké ngigel, artinya apa ya gambaran ajak pemuda kreatif ni, ci dukung igelang, ibu ni bedik kebadang, ibu ni kan tabuh khusus untuk ci to. Khusus to, Cak. Emang. Ini pemuda kreatif. Kreatif. Apa gambaran? Igeling. Igelang. Ah. Penabuh bangsat itu. Wah! Nyaruan sengkok, sini sing bisa ngigel, penabuh, pelian kebatang nih, ngene betul. Oke, tuangan nah. Nggih. Jeg ning ngundang mai né penabuh, kéné jeg ngadakang cang pragina tuana kangélan bangké. Mirip né calonarang sing misi bangké. Di bangké ya, udah kena. Omong tuh. Ada takut dadi bangké iki. Kok wani? Ada ki tumbek cang mai. Lu mau cicing di bodoh. Ngamuk cang dari ini. Lah, entai. Bukan, tai. Nangkang nak tua. Apa gambaran lo? Pesuang ibu ni, igelang. Dia gitu nah. Anda manusia, saya pun juga manusia toh. Tapi Anda manusia, saya manusia. Tapi pemikiran Anda dengan saya latar belakang semua berbeda. Untuk pedang dulu. Sing gitu, Bro. Artinya nih, lah artinya cang nih, bun, luung dua, magambar ngigelang, bun, bun, ci kan pragina, pada terencang. Ngigelang. Ngigel, nak uli pidan, subuh ngigel. Uli pidan, pragina nih. Asal ada penabuh. Asal penabuh. Aji pragina ngigel. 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 Yang penting anggo, yang penting ngigel. Yang penting, dik, anggo ngigel. Ngigel. Ngigelang, ibu nih. Tuh, kadang pragina. Pragina. Tapi beda. Beda. Anda dengan saya pragina, tapi semuanya berbeda. Maksudnya? Maaf, ada penabuh. Semua penabuh Kecamatan Asri, Kokar, jangan Anda tersinggung. Mara Kecamatan Monto, makeber tabuhé, kadangnya inggalane kéné Pétruk. Wah, yén cang uli pidan dadi pragina, mungkin aéng tabuhé ada sing cang ngigel. Penabuh né mana-mana. Penabuh uli Brasilia, cang amurin sing cang. Brasilia apa tuh? Brasilo. Buat di Brasilia. Kau mau di Barcelona. Uli di Brasilia. Oh, penabuh nama liu gitu. Ah, biasa. Oh, udah tawang kan tabuhné pada jenengé nak dua-dua tuh kamu. Apa yang buat kasih ngigel? Sing ngigel. Sing ngigel. Pragina apa mesti sing ngigel? Eh, kan di sini pun biasa. Ini kan apa? Drama gong. Main-main. Oh, yang drama gong sing ngigel. Sing ngigel. Biar ada tabuh. Biar ada tabuh. Sing ngigel. Sing ngigel. Contoh nih dia. Terus itu. Nah, itu gitu. Nah, coba. Nenu nenu Pak Biok Sudraman. Oh, oke. Oh. Nawang Ida dané pamedek sareng sami, ida drama gong. Simpel sing kira-kira. Nonane, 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 Pak Biok, Biok, Biok. Nasarudin. Weh, apa kena cicing, weh. Weh, ini ngide sih, Bos. Ci lima bener, Ci. Aduh. Batu, batu. Beteng, beteng, oyong. Eh, batu. Bok, jangan batu, kalangannya bok. Sing idang, sing idang, pang. Apa? Sakit kan gampang. Sakit, jangan sakit. Sakit aja. Terus batu ngengket sakit. Sing sakit batu, Ci, kan bener kan mau pala, Ci. Wah, kena raja pala. Ya mula, Ci, itu bawa tumben, main hujan, Ci, dengkak-dengkik. Nyo itu, Ben. Man. Ya sombong, Ci, ngomong lah. Pemedek mriki, Ci, otan keng mriki, nyén sing awak. Kan iki tumben cang main. Béh, aku dang prabekel mriki ni beganti. Nih, boh. Belum sok petang lemah, ninggal main. Nih, nang jembatan doang, pidan cang ketungkat deh, nang. Ya, Ci sing nak pergi nalu. Wah, ada jani kan main negakan mobil. Wah, abangsa. Wah. Eh, yén Ci biasa ngigel di pura désa, bro. Jani udah kangen di kawang ada nang lorang péh kat kok. Ngawanang, hé, yang api payang tek disuk-suk cang. Eh, ini di, biasa ngayah. Udah lo biasa. Di wantilané kan terpengawas payas. Lot. Hah? Berarti kan ini lorang. Oh, itu udah. Jani kan beton. Beton. Eh, ini kan apa kan ini wantilané? Apa? Aduh, rapnak. Mengisi kampil. Bangsa kata nak kita mau, oh, penonton mau balik. Nak beli kasus. Oh, pidan biasa ngigel di luar itu, Bro? Biasa. Di wantilan tuh. Aduh, wantilan. Enggak. Sakit hati, dah. Sakit hati. Bantuan pemerintah. Enggak. Bedah rumah. Maksudnya? Tuduh. Oh, yang pidan sing cara jani. Eh, cara jani betul. Jani kan, jani kan maju. Maju, jani. Yang pidan? Rame seng. Oh, seng. Bedawang seng, gedang. Ya, kayak ngomongnya. Pokoknya sih mau biasa main ngayah ini di bikin lo orang nih. Bener. Pusing cara jani kadang. Sing. Pidan ini. Oh, nak rame, aduh, sengsara nak sing. Oh, sing jeg-jegan. Eh, cicing, ibu, eh. Tapi nak tua pengangang saya. Dikit-dikit pada nak tua. Ci pergi na beler, ci bedawang sing jeg-jegan, ini tepe pun hasil mau beler. Bada. Anak aduh, keke. Eh, bro, kone ci biasa main, ngaturang ayah. Bener? Tidak sing gitu. Sing. Udah rame sing. Oh. Udah cekap langsung sing. Dan ini anak pengengnya. Udah, udah coba cik ini. Pidan ado nak rame sing. Tadi cek-cekan tadi. Men, ane kene apa rame lo? Oh, oh, oh. Oh, deh, warna putih, deh. Aluminium, karena bunga jenis sing. Apa? Aluminium. Cang ke toko bangunan sing ngorang, sing meli menium. Eh, kan balik sini ngomong. Pak, Pak Nyen. Pembangunan toko bangunan ini, ah, cang meli sek. Wah, cang meli menium. Nak tua aja ini. Wah, dia mau bangsat, wah. Oh, bilang mau biasa sih main. Biasa. Oh, Ini gua ngaji berbakal, makanya kena cang. Beli. Igelang dramane di Teleki. Hah? 3 bulan ngalih drama tuh, ngalih cang tuh. Weh, sombong nih, Pragina sombong. Sing sombong tak? 3 bulan? 4 bulan? 3 bulan, 4 bulan ake ngalih drama, pidan marema. Yang sing itu? Sing kecelun bidung itu. Hah? Ning ayah ning itu, Bang. Hah? Icelun boleh cang nih. Oh, ya. Yén drama? Drama, 3 bulan, 4 bulan, mara ngalih. Adi bisa kéto? Sing ada ngalang dramané malu. Oh, karena jadwalnya pun. Wayang prémbon mati ke drama. Drama. Cang ngisi gumi 30 timpal. Berarti jadwalnya full, Pak. Full. Oh. Zaman aku kecil. Oke. Kalendernya kudu mesti tanggal. Oh, biasa 30, 31 nak umum. 30, 31. Hah? Umum. Hah? Robah. Robah ini. 35, 40 jangin. Adi kéto? Cang ping satus, ping 40 ngigel, ngigel. Ah, bulan ini. Dramané pidan. Balik. Ngibur masyarakat kemain. Sing taén medem cuma. Orang lancangé nyén kada nyangkutin. Kéto lo. Rais drama. Ya. Kemarin cang ngerti, banah siapa, wantilan, bisa, berapa. Kéngkén. Oh, berarti tidak rais drama. Paling terlaris. Wih. Dah drama, cang nyisang gumi to, cang ngidang nyanyi. Paling laris. Paling laris. Drama. Itu hebat nih. Pidan. Pidan. Penyanyi. Sing ada ngupah. Nah, tadi cang dadi pragina. Sing nyakit. Sing ada ngupah. Sing nyakit ati, cai pelih. Cai besmel dadi pragina drama, makané sing ada upah drama gong. Nih, ngomong ci sing drama saur apa orang ci? Apa orang ci?